merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pino Karavan'ın Agile 460 Wood modelini inceleyeceğiz. Bu model belki de dünyanın ilk şömineli karavanı olma özelliğini taşıyor. Gelin size hemen şömineyi göstereyim. Arkadaşlar şöminemiz kapının sağ tarafına konumlandırılmış. Şöyle kapağını açtığımızda önce eğer kullanmak istemiyorsak görselliğinden faydalanabiliyoruz. Ama eğer kullanmak istiyorsak arkadaşlar buradaki düğmelere basarak içerisinin sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu bence harika bir özellik. Türkiye'de bu bir ilk arkadaşlar. Sadece ilkler bununla da bitmiyor bu karavanda. Çünkü Pino Karavan şu estetik görselliğin dışında LPG'li şofbeninin olması bir başka ilke de imza atmış. Harika bir işçilik ve malzeme var bence burada. Yerler gayet parke güzel. Burada buzdolabımız var. Şöyle. Gördüğünüz gibi 2 kişilik aile karavanı gibi düşünebilirsiniz ama burada en az 4 kişi rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Hatta burası yaşayabilmek için yapılmış bir karavan. Yani evinizi bırakıp burada yaşayabilirsiniz. Şöyle güzel bir mutfağa sahipsiniz. Böyle duvarlarında harika bir strafor kaplama var. Etrafı ahşapla çevrilmiş. Rafları, dizaynı mükemmel. Şöyle hemen size tezgahını göstereyim. Gerçekten çok güzel. Böyle kapatıyorsunuz burayı. Seyahat ederken bu şekilde seyahat ediyorsunuz. Sineklik ve güneşlikleri var. Şu güneşliği, bu sinekliği. İçerisi oldukça ferah. Bol bol dolaplarımız var. Bol bol dolap gözümüz var etrafımızda. Bence harika dizayn edilmiş. Mobilya ve renk tercihleri size bağlı ama ben bu rengi ve mobilyaları gayet beğendim. Bence çok hoş. LED aydınlatma kullanılmış. Bildiğiniz ev konforu sağlamaya çalışmışlar size. Şu gördüğünüz güzelliğe bakar mısınız? Yani bu arada şuraya değinmek istiyorum. Bu görünüşte bir şömine değil. Bu gerçekten bir şömine arkadaşlar. Ama siz bu görsele aldanmayın. İçerisi ciddi manada ısıtan bir şömine aslında bu şömine. Ve Türkiye'de bu ilk. Dünyada ilklerden bir tanesi. Şöyle geldiğimiz zaman harika bir raf dizaynı yapmışlar. Böyle ahşap desenler yine kullanılmış. Bu bildiğiniz ağaç dalı. Harika işçilik. Bence çok güzel. Aydınlatmalar harika yerlere konumlandırılmış. Burada böyle küçük askılarınız var burada. Yine burada gözleriniz var. Bol bol göz yapılmış buralar arkadaşlar. Ayakkabı vesaire koymak için çok ideal. Onun dışında yine burada yatak odası bölümüne geldiğimizde burada gözler var. Eşyalarınızı koyabilmeniz için. Abartmıyorum. 2 tane çocukla beraber bir aile burada rahatlıkla uyuyabilir. Ama buna gerek yok çünkü koridor olan kısımda koltuklar çift kişilik yatağa dönüşebiliyor. 2 kişi burada kaldığını varsayarsınız 4 kişi bu karavanda çok rahat yaşayabilir. Şöyle size yukarıdaki dolapları da göstereyim. Gördüğünüz gibi sağında ve solunda dolaplarımız var mutfakla beraber. Bence çok hoş. Yatak odası bence harika dizayn edilmiş. 2 tane penceresi var. Havalandırılabilir. Sineklikli ve güneşlikli. Hem sineklik hem güneşlik. Şu güneşliği, bu da sinekliği arkadaşlar. İçeriye gün ışığını almak istiyorsanız istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yukarıda gözler var. Burada şu bölgede perde, tül konumlandırabiliyorsunuz. Hani böyle burayı ayırmak için. Böyle yerleri var buralarda. Onun dışında üstlerde gözleri var. Şurada lambalarımızı şöyle yattığımız yerden rahatlıkla açıp kapatabiliyoruz lambalarımızı. Yatağı çok rahat ve çok geniş. Burada 2 kişi ev ferahlığında rahatlıkla uyuyabilir. Ben çok beğendim yani. Bayıldım. Beğenmek ne? Bayıldım ben buna. Şimdi size banyoyu göstereyim. Gelin bakalım. Banyosu bir kere ev rahatlığında, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi LPG ile çalışabilen şofbeni var. Tuvaleti sabit konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi tam ev tipi. Ve duş gayet rahat. Ben 85 kilo bir adamım. Çok rahat hareket edebiliyorum içeride. Şunu da göstereyim. Bakın rahatlıkla oturabiliyorsunuz. İçerisi gayet geniş. 85 kiloyum ben. Banyosu bu şekilde. Banyomuzun hemen yanında dolaplarımız var şöyle. Gayet büyük. Gerçekten bu dolap önemli bir şey. İçeriye çok fazla eşya alabilirsiniz. Askılık bölmesi falan da var. Bence harika. Salona doğru bir daha geçelim. Ben şu dizayna bayıldım. Harika bir dizayn. Ağacı detayları var. Belki karanlıkta gözükmüyor ama şöyle içerisi harika. Şöyle gelin size oturma alanını göstereyim. Şu an oturma alanındayız. Burası harika havadar bir yer.
Yine burada arkadaşlar hem güneşliğimiz hem sinekliğimiz var. Büyük olması ayrıca avantaj penceresinin. İsterseniz şuraya masanızı koyup üzerine gölge yapıp oturabiliyorsunuz. Bence gayet yüksek. Burada perdelerimiz var, led ışıklarımız var. Böyle aydınlatmalarımız. Salonu mükemmel dizayn edilmiş. Oturma odamız bu şekilde arkadaşlar. Ben bayıldım. Pino Karavan bunu olayı bitirmiş. Arkadaşlar incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.